Henryk Sienkiewicz, czy ci najmilszy? Czyta Oskar Adłowski. W dali było widać ciemną wstęgę boru, przed borem łąkę, a wśród łanów zboża stała chata, pokryta słomianą strzechą i mchami. Brzozy zwieszały nad nią zielone warkocze. Na świerku w gnieździe stał bocian, a w sadzie wiśniowym czerniały ule. Przez otwarte wrota na dziedziniec wszedł wędrowiec i rzekł do niewiasty stojącej u progu: pokój tej cichej chacie, tym drzewom, zbożom i okolicy całej, i tobie, matko. Ona, powitawszy go gościnnie, rzekła: chleba i mleka przyniosę ci, wędrowcze, a tymczasem siądź i odpocznij, bo widać, że z dalekiej wracasz podróży. Jako ów bocian, jako jaskółka wędrowałem, wracam z daleka i od dzieci ci twoich wieść przynoszę. Więc onej matce dusza cała zbiegła do oczu i zaraz spytała wędrowca: czy wiesz co o synu moim Jaśku? Czy ci on najmilszy, że o niego pytasz najpierwej? Oto jeden twój syn w puszczach z siekierą pracuje i w jeziora sieć zapuszcza. Drugi konie na stepie pasie, pieśni tęskne zawodzi i w gwiazdy patrzy. Trzeci po górach się spina, na turniach i halach z owcami nocą spędza, w orłów krakania się wsłuchuje. Do kolan się wszyscy twoi chylą i pozdrowienia ci przesyłają. A Jaśko? Pytał astroską na twarzy. Wieść smutną chowam na ostatek, źle się Jaśkowi wiedzie. Rola plonu mu nie daje, bieda i głód dokucza, w niedoli płyną mu dnie i miesiące. Wśród obcych i nędzy mowy twej nawet zapomina, więc i ty o nim, bo już nie twój, zapomnij. Gdy to rzekł, kobieta, wziąwszy go za rękę, wwiodła do spiżarni w chacie i zdjąwszy bochenek chleba z półki, rzekła: wędrowcze, daj to Jaśkowi. Na koniec chustki rozwiązała pieniądz srebrny, błyszczący i drżącym głosem rzecze: nie bogatam ja sama, ale i to dla Jaśka. Niewiasto, rzekł ze zdziwieniem wielki wędrowiec, synów masz wielu, a jednemu wszystko oddajesz. Czy go kochasz najwięcej, czy ci on najmilszy? Ona zaś podniosłszy wielkie, smętne oczy łzami zalane, tak rzecze: błogosławieństwo moje wszystkim, ale datki temu jednemu, bom ja matka, a on najbiedniejszy. Henryk Sienkiewicz, czy ci najmilszy, czytał Oskar Radłowski.